kepada Aba Asnawi menyangkut dengan pertandingan olahraga, baik voli maupun bola kaki dan sebagainya, menyangkut dengan pemberian hadiah. Yang mungkin pada saat pendaftaran, mungkin na péng pendaftaran segala macam dum, bak ujong buet, soe nyang menang tu meureumpok hadiah. Jadi hadiah nyan apakah itu merupakan haram atau halal? Demikian. Baik, terima kasih. Hai hadiah sebenarnya al-hadyu nyan cit na sesuatu yang boleh pemberian antara seseorang kepada orang lain, di mana hadiah itu disebut dengan sesuatu penghargaan atau sebagai pemuliaan atau untuk sesuatu karena demi memancing agar dia lebih bersemangat. Jadi, kemudian ata nyan jih nyoe dipakai dalam segala. Teuingat ulôn tuan na saboh macam hadiah. Kalau sekarang pemberian koin juga dianggap hadiah. Yang kedua, hadiatul ummal itu juga hadiah. Hadiatul ummal itu adalah hadiah karena jasa. Karena pekerjaan yang berat memberikan hadiah. Jadi, siapa yang minta bantu kepada seseorang melakukan sesuatu, kemudian ia memberi hadiah atas bantuan tersebut, dan ia terima, maka ia telah membuka satu pintu besar daripada pintu riba. Artinya, mukadimah riba cit nyan. Kon sogok awai, tapi jok jasa ilée, hadiah supaya enteuk, karena ada teupeu bak gobnyan tukang bagi proyek, ngon proyek nyan rhot keu geutanyoe. Nyan hadiatul ummal cit nan. Atau na imeng-imeng peululuh aneuk macam-macam, enteuk ya, jok hadiah mé nyoe mé jih. Ya, hadiatul ummal sama lagée kejadian nyang geupeugah di Nabi bak sidroe pengusaha atau sidroe petugas cok zakeuet nyang ijak ijih lé icok zakeuet ipuwoe bak Rasulullah. Ikheun bak Rasul, "Ya Rasulullah, ini untuk kamu, haza uhdiya li, ini dihadiahkan untukku." Ya, geukheun di Nabi, "Ka ci woe u rumoh ma ngon yah keuh ci duek ideh, na jak intat hadiah nyan keu kah?" Ya. "Hendaklah kamu pulang kepada rumah bapak dan ibumu, dan kamu tunggu di sana. Ada enggak orang yang memberi hadiah itu kepadamu?" Ya, sampai Nabi setelah habis salat asar, dia dalam khutubahnya menyampaikan lagi. Maka katakanlah, hadiah model begitu bagian daripada risywah dan itu riba. Inoe kiban hadiah bak bloe, inoe rata sagoe. Tanyoe bak, termasuk bak suntik baroesa hadiah cit kan? Nah, hadiah umrah ni kan? Ya. Ya. Jadi, andai kata hadiah ini diberikan sebagai untuk meningkatkan prestasi dan orang yang membutuhkan benda itu, dia beli, peue jak bloe bak toko nyan segala macam, tapi bukan untuk dia mengemeng-emengkan, mengharap hadiah. Bak niet. Nyan peue geuh nyan, ureuëng jak bloe nyan karena hadiah, atau kita memberikan prestasi seseorang atas memang dia itu diberikan hadiah karena dia adalah sesuatu yang dimuliakan. Hana mesti ada janji. Meunyoe tujuan hadiah nyan pintu daripada pintu riba, sama dengan koin. Ingin bloe, ingin bloe, nyang peureuséh hadiah keu aneuk miet, jak bloe kuaci jameun watée uroe raya. Peubloe, nyang inan na moto dalam, nyang inan na tembak ubeut, nyang inan na. Ipeubloe ata nyan aneuk miet kon untuk ipajoh kuaci dalam. Ibloe lé lom, jipukiek lé, oh hana, oh hana hadiah nyoe. Jibloe lé lom, ipeubloe. Iji jibloe kon pajoh kuaci. Tujuan jak mita hadiah nyan. Ikan na inan na pistol, na macam-macam ipeuduek. Watée uroe raya le that awai-awai. Inoe ka canggih lom kon lé model nyan. Nyan model nyan adalah sama dengan koin. Dan itu adalah bagian daripada maisir. Oleh karena demikian, kata-kata hari ini hadiah tidak sembarang bisa diterima, karena banyak orang menggunakan kata hadiah. Bahkan, nyan bak bloe chip nyan na nyang sifatnya bri hadiah lé peugah inan. Biloh na muphom bak aneuk miet nyoe, kamoe ka hana bloe, ibi hadiah phon. Nyan kan sama dengan di hadiah sabu-sabu keu aneuk tanyoe. Nyoe hadiah na papa pih baju nyoe cobaan. Pre sebagai promosi. Lhèe goe promosi ka mabök. Oleh nyan kép-kép yah pri. Kenapa kon? Lé promosi terjadi kecanduan. Meunyoe ka lheueh kecanduan, hana peureulèe promosi lé, maka di yum akan dibloe dan manok-manok mai peubloe nyang mita tanyan. Phon-phon ibi nyang keuhèe teuh. Lé promosi phon nyang sabé, enteuk hana teupeue, peuet goe sudah menjadi ketagihan dan nafsu bagi dia menjadi kecanduan. Jadi, berkaitan dengan hadiah yang ditanyakan oleh Abi tadi, menurut ulôn tuan, andai kata orang sudah tertarik benda itu dan orang memberi, memancing orang agar orang senang kepada hadiah, bukan kebutuhan kepada barang yang dia butuhkan, ini adalah babun min abwabir riba. Nyan pintoe tamong dalam maisir dan untuk menuju kepada riba, menuju hareuem. Maka dia kalau terus terbiasa demikian akan, tapi kalau hadiah dengan dilihat oleh seorang, lagèe geutanyoe peukawen aneuk miet, geujak Abi, na mangat sagai, lôn bri hadiah kunci moto Innova saboh keu Abu di Blang Jrue. Nyan jeuet, hana pun ada janji bak Abu. Neupeugah khanduri peukawen aneuk miet Abu, lôn neuk mé, nyoe kubi hadiah keu droeneuh. Hana peugah-peugah ilèe. Jadi meunyoe ka tapeugah khanduri, meugeutanyoe peugah khanduri meukawen mantong nyan. Meunyoe taharap amplop bak ureueng nyan hana beutôi lé, meunurot ulôn. Hingga piléh, nyan peue ta undang nyan, jadeh nyoe hai woe pangkai meunyoe nyan undangan. Ci eu nyang teubai-teubai bacut. Nyan meunyoe ka nyan corak deungku, nyan hana beutôi lé walimah nyan, bèk dah peugah sunnatullah lé meuka lagèe nyan. Khanduri peugah lé meumain khanduri, nyang peunteng beuleueh seudeukah, pat-pat nyan dia, jadi piléh ureueng undangan nyang teubai-teubai. Ha, meunyoe hana iteupeue mé, jak lakèe. Ilôn baroesa ipeungeut lôn. Meunyoe peungeut. Kan khanduri hana. Peugah nyoe lôn jak bak Abu. Lôn nyang undang geuhnyan acara untuk peutrön aneuk miet. Teuma, tibo that-that peugah han teumeung jak, ma geuyue cok breueh bak droen saboh di Abu. Di ureueng Meukah nyan pih jok ituri han saboh tan kali peuplueng breueh ipeubloe lôn. Di ureueng nyan mun ituri thon lam, lôn peututoe tan. Nyan ban jinoe nunggu. Jadi jak undang teungku, nyan meunyoe kon jak undang. Ingieng biasa teuh tajok-jok seudeukah keu gob lagèe nyan. Nyang keujeuet meuseudeukah inoe ipeungeut geutanyoe. Ya, nyang sayang droe ureueng Meukah. Ya, geuyue cok breueh saboh sa di Abu inoe bak droen. Teuma hana teumeung jak sibok that-that keu nyan lôn undang khanduri mah geuyue bantu breueh. Kadua droe ureueng peungeut lagèe nyan. Nyang bak keudè dikeue rumoh lôn. Seuring that peulaku lagèe nyan. Jadi, meunurot lôn Nabi, nyan kondisi ta-eu jinoe hadiah nyan soe peugöt. Supermarket, inoe nyang meuseujid Indomaret, Alfamart, nyang mandum-mandum na model hadiah, na koin dan macam-macam. Lôn eu hinan na indikasi untuk memang di situ diberikan keistimewaan, peubloe murah, tujuan adalah peulagot kon barang, tetapi kon kebutuhan barang ureueng jibloe, tapi ipeulagot hadiah nyan. Nyang meunyoe nyan, nyan adalah al-wasail kepada judi, walaupun namanya bagus.